Tassa aamma una triple jump allatukanneq atorneqartartoq. Nukappiaqqat aliikkutarujoorpaat. Angutit arnallu tullinnguupput. Triple jumpernissaminnut. Malugisinnaavara timersornermi aallarteqqikkaluaruma sivisuumik sungiunniarsareqqaartussaassallugu timersorneq. Ippassaq 2 timeinnguaq breakdancimik pikkorissaagama aana qiterasussaanngilaq. Angutit inersimasut, arnallu inersimasut pissanganarpoq aamma. Sinneqqortorujussuit. Nukappiaqqat immaqa angusaat taarneqalerput. Arnat inersimasut uunga. Arnat inersimasut unammisussat. Hanne Mathiesen, Ivalu Jakobsen, taakku aamma assiliartulaarumaarpakka. Diana Løvstrup, Linda Jensen, Ivalu Mølgaard, Pipi Mikaelsen, Emilia Mikaelsen, Sofia Rosa Jakobsen, Stine Sigismundsen, Pia Fleischer, Kiminaq Josefsen, Ditta Heilmann, Aka Tobiassen, Dina Tobiassen, Anne-Rikke Markussen, Else Sigurdsen, Regine Tobiassen, Lone Hansen, Olga Dina Thorning, Luka Christensen, Margrethe Nielsen. Uku nukappiaqqat suorutigineqariarpata assiliartulaarumaarpakka uku arnat unammisussat aqqi taavalu angutit unammisussat aamma aqqi. Angutinik pissanganarpoq. Pilu qanoq ingerlajumaarnersoq Tonilu imaluunniit aamma Andreas Johansen. Taakku assut pissanganarput. Kisianni eqqaamasakka malillugit Pilu marlunnialuunniit triple jumpimi taakku pissangaatsiartartuupput. Teknikkigissaartorujussuullutik pissittarlutik. Samungaatsiarsuaq. Takisuumik pissiutigalutik qummut pissorujussuaq. Taanna eqqaamavara 2008-mi Arctic Winter Gamesitta marlukkut peqatigalugit pissittaarmata isiginnaarakkit. Unammerluta Kaassuinuuk Samunngaatsiarsuaq. Ukioq manna pissanganarpoq. Inuusuttoq nutaaq Andreas Johansen taavalu. Taakku qanoq ingerlajumaarnersut imaassinnaavoq tupaallatsinnaartugut. Arnaamik pissanganarput soorunami. Angutini juniorni nummer 3-nngorpoq. 7 meter 78 pississimallugu. Steven Amundsen, Ikerasak. Nummer 2-nngorpoq. 8 meter 18 pississimallugu Inuuteq Josefsen. Nummer 1-nngortoq 8 meter 45 pisissimavaa Flemming Nielsen, Uummannaq. Unammisussat aqqi taamaalillunga assiliartoriaannanngorpakka. Paani uani. Angutit unammersuarput. Angutit. Johannes Nathansen, Sarfaqqiit, Niels Jørgensen Thorsen, Ikerasak, Deborah Jensen, Saasut, Pilo Rasmussen, N-48, Ilulissat, Ittukusup Heilmann, Sisimiut, Hans Knudsen, Qaqortoq, Lars Sibu S. Rasmussen, Qaqortoq, Aminga H. Kleist, Qaqortoq, Kevin Carlsen, Qaqortoq, Andreas Johansen, Nuuk, Tony Fisker, Nuuk, Minik A. Platou, Nuuk, Niels Henrik Andersen, Nuuk, Martin Møller, Qaarsuk, Steffen Knuth, Uummannaq, Palle Nielsen, Uummannaq. Tulleriiaannarsimalluni marloriarlugu pissarsisinnaavusi. Johannes Nathansen, Sarfaqqiit. Niels Jørgen Sigurdsen, Ikerasak. Qiporaq Jensen Saatik. Pilu Rasmussen N-48 Ilulissat. Ittukusuk Heilmann Sisimiut. Hans Knudsen Qaqortoq. Lars Sippu S. Rasmussen Qaqortoq. Aninga H. Klaas Qaqortoq. Kevin Carlsen Qaqortoq. Andreas Johansen Nuuk. Tony Fisker Nuuk. Minik A. Platou Nuuk. Martin Møller Qaarsuk. Steffen Knuth Uummannaq. Pavia Nielsen Uummannaq. Yes, angutit aallartereerput, maannakkullu pissinneq siulleq ingerlappaat, aamma arnat aallartilerput. Angutini peqataapput, peqataasut tassaapput Johannes Nathansen, Sarfannguit, Niels Jørgen Sigurdsen, Ikerasak, Qipoq Jensen, Saattut, Pilu Rasmussen, N48, Ilulissat, Ittukusuk Heilmann, Sisimiut, Hans Knudsen, Qaqortoq, Lars Sipu S. Rasmussen, Qaqortoq, maannakkullu pissittussaq, Aningaaq H. Kleist, Qaqortoq, Kevin Carlsen, Qaqortoq, Andreas Johansen, Nuuk, Tony Fisker, Nuuk, Minik A. Platou, Nuuk, Minik immiusussaagaluarpoq, Martin Møller, Qaarsut, Steffen Knudsen, Uummannaq, Pavia Nielsen, Uummannaq. Arnanilu peqataassapput Lone N. Hansen, Uummannaq, Nukannguaq Christensen, Ikerasat, Hanne Mathiassen, Ikerasak, Margrethe Nielsen, Uummannaq, Nattaannguaq Thygesen, Saattut, Diana Løvstrøm, Saattut, una assilinerlussimagakku. Ivalu Mølgaard, Sisimiut, Bibi Mikaelsen, Qaqortoq, Emilie Abelsen, Qaqortoq, Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq, Stine Sigmundsen, Qaqortoq, Kimmerna Josefsen, Nuuk, Aka K. Tobiassen, Qaarsut, Dina Tobiassen, Qaarsut, Anne-Rikke Markussen, Qaarsut, Ilse Sigurdsen, Qaarsut, Regina Tobiassen, Qaarsut, Hilka Dina Thorning, Uummannaq. Arnat pappiliartaa assileqqikkiartulaarlugu una ersarlunnermik. Aatsaaginnaq atertaanngitsuugaat arnani tassaavoq Linda Jensen, N48, Ilulissat, maannakkullu angutini pissilerpoq Tony Fisker, Nuuk. Arnani siulliulluni pissilerpoq Lone Hansen, Uummannaq. Tony Fisker samuungaatsiarsuaq pissippoq. Arnani tullinnguulluni pississooq Nukannguaq Christensen, Ikerasak. Minik Møller Platou. Overtrådt. Angutit killissaq tummaqqusaanngitsoq tummallattaavaat. Arnanilu pissilerpoq Nukannguaq Christensen Ikerasak. Angutinilu pissilerpoq Martin Møller Qaarsut. Martin Møller Qaarsut. Arnanut tullinnguutissaaq Hanne Mathiassen Ikerasak. Angutinilu pissilerpoq Steffen Knudsen Uummannaq. Aamma Steffen ajunngivissumik pissippoq. Angutinilu kingulliulluni pissuttussaq tassaavoq Pavia Nielsen Uummannaq. Aamma Pavia ungasinngaatsiartukarsumik pissippoq. Assut pissillaqqeqaat. Johannes Sigurdsen, Sarfannguit. Niels Jørgen Sigurdsen, Ikerasak. Diana Løvstrøm Saattut maannakkut arnanut pissippoq. Asuki, nej. Neettannguaq. Neettannguaq pissittoq. Neettannguaq Thygesen Saattut. Maannakkut arnanut tulliulluni pississooq Diana Løvstrøm aatsaat Saattut. Qiperoq Jensen Saattut pisseqqammerpoq angutini maannakkullu Pilu Rasmussen N48 siullermeernermini uppikkami atornaartiinnarpaa nammineq. Arnani pissilerpoq Linda Jensen, N-48 Ilulissat. Pilu Rasmussen samungaatsiarsuaq. Maannakkut arnani pissilerpoq Bibi Mikaelsen. Qaqortoq. Tukusuk Heilmann, Sisimiut. Arnani pissippoq Bibi Mikaelsen, Qaqortoq. Maannakkullu angutini pissittussap tullia tassaavoq Hans Knudsen, Qaqortoq. Arnanilu pissippoq Emilie Abelsen, Qaqortoq. Angutini tullinnguulluni pissassooq Larsipu S. Rasmussen, Qaqortoq. Sofia Rose Jakobsen, Qaqortoq, arnani pisseqqammerpoq. Tullinnguullunilu arnani pissassooq Stine Siemundsen, Qaqortoq. Uanga kinguliaqqamik taasarnerat kisianni taamatut tuaviornarpara. Maannakkut angutini pissilerpoq Aningaaq H. Kleist, Qaqortoq. Maannguussumik pissilluni. Ai, tassalumi atorunnaarsinnaarpoq. Tassa anillappoq, anillakkami pissinnera atorunnaarsinneqassooq qanorluunniit. Una killeq qaangeqqusaannginnamiuk killerititaasoq. Maannakkut pissippoq Kevin Carlsen, Qaqortoq. Arnani maannakkut pingasoriarluni pissassaaq Aaka K. Tobiassen, Qaarsut. Angutinilu triple jumpimik pissilerpoq Andreas Johansen, Nuuk. Usuttaat aamma samungaatsiarsuaq. Maannakkullu angutini pissilerpoq Tony Fisker, Nuuk. Arnani pisseqqammerpoq Dina Tobiassen. Qaarsut. Tassa Tony piareersarpoq, Tony Fisker. Tassa ilaanni paarlaaqquserisarlutik iuhoortaramik. Tony Fisker iluatsinngitsuulaarpaa pisseriarnini kingulliup aappassaani pissinnermini pukkinaartoorpasilaaramiuk. Tassa taanna aamma aalajangiisooqataarussuartarpoq aappassaaneernermi pissinnermi. Una siullermik pissereernermi aappassaani pisseriarnermi pukkinnerulaartarami. Minik Møller, Minik Møller. Minik M. Platou, Nuuk. Maannakkullu arnani piareersarpoq Holger Dina Thorning, Uummannaq. Overtrådt. Aamma anillakkaluarpoq. Tassa Martin Mølleri overtrådterami. Maannakkut pissassaaq Stephen Knulst, Uummannaq. Aana Holger Dina arnani pissilerpoq. Steffen aamma sumangaatsiarsuaq pissippoq. Uha, da, da, da. Qujanaq balancen paarinnera. Tassa taamaattoqariasaartarpoq kisianni uani. Holger Dinalu Steffenilu tassa ataatsikkut pisseqatigiipput. Aappariillutillu. Maannakkut Pavia Nielsen. Tassa maannakkut angutit aallaqqaataaniit periarnissaq kingulleq pissilerpaat, maannakkullu pissippoq Johannes Nathansen Sarfannguit. Maannakkullu Hanna Mathiassen Ikerasak arnani pissilerpoq. Sigurdsen. Niels Jørgen Sigurdsen Ikerasak pisseqqammerpoq. Tullinnguulluni angutini pississooq Qipoq Jensen Saattut. Alaaqitsoq. Pilu Rasmussen, N-48, maannakkut kingullermeerluni triple jumpimi pissilerpoq. Rasmussen samuatsiarsuaq pissippoq. Maannakkullu angutini pissassooq Ittukusuk Heilmann, Sisimiut. Arnanilu pissilerpoq Linda Jensen, N48 Ilulissat. Ittukusuk Heilmann. Maannakkut arnani pissilerpoq Ivalu Mølgaard, Sisimiut. Hans Knudsen. Maannakkut Qaqortoq. Hans Knudsen Qaqortuminngaanniit maannakkut triple jumpimi pissassaaq. Arnanut maannakkut pissilerpoq Bibi Mikaelsen, Qaqortoq. Lars Pugas Rasmussen Qaqortumik pisseqqammerpoq. Tullinnguulluni arnani pissassooq Emilie Abelsen, Qaqortoq. Maannakkullu angutini aamma pissilerpoq Aningaaq H. Kleist, Qaqortoq. Maannakkullu Aningaaq pisseqqammerpoq. Maannakkut arnani pissilerpoq Sofia Rosa Jakobsen. Kimmernaq Josefsen Nuuk pisseqqammerpoq. Maannakkullu Andreas Johansen Nuuk pississooq. Atorunnaartiinnarpaa samungangaatsiarsuaq pissikkaluarpoq. Nammineerluni atorunnaartippaa pissutigalugu pikkami. Tony Fisker maannakkut pissilerpoq. Tony Fisker, pereerneq kingulleq. Arnani pissilerpoq Dina Tobiassen. Qaarsut. Tassa Tony Fisker piumasaqaatigisimavaa tuffissani sanerneqassasoq. Aamma quasarsinnaassagami. Tony Fisker aamma samungaatsiarsuaq pissippoq. Taakku pissanganarput Pilu Rasmussenilu naligiingaatsiarpasikkamik. Kisianni dommerit takutikkumaarpaat imaluunniit oqaatigiumaarpaat kina ungasinnerpaamik pississimanersoq. Tullinnguulluni angutini pississooq Minik Møller Platou, Nuuk. Aamma pissilluaqaaq. Holger Dina Thorning arnani pisseqqammerpoq. Angutini tulliulluni pississooq Martin Møller, Qaarsut. Tassa aamma arnani pissiffissaat sanilaarneqarpoq pingajussaalerneranni. Kakkaammi takusinnaasakka malillugit naterpujoralaqaaloqaaq. Tassa quassutigineqarsinnaasut suaannguit sunniuteqangaatsiartaramik. Martin Møller. Tullinnguullunilu pississooq Stefan Knudsen Uummannaq. Arnanilu tassa pingajussaarput maannakkut Lone Hansen Uummannaq. Oj. Nukannguaq Christensen Ikerasak uppittuulaarami. Stefan Knudsen. Maannakkullu arnani pississooq Hanne Mathiassen Ikerasak. Pavia Nielsen, Uummannaq. Tassalu ungutit tamakkereerput. Maannakkut arnat unammisut kiserngoorput. Maannakkullu arnani periartussanngorpoq tassaavoq Diana. Aamma assut pissilluarpoq. Diana Løvstrøm Saattuninngaanneerpoq, tullinnguulluni pississooq. Linda Jensen, N-48, Ilulissat. Tassa maannakkut periarneq kingulleq arnat ingerlappaat. Tassa uppikkaanni tuttu kingulleq, qaninnerpaaq, pissiffimminngaanniit taanna naat imaattorneq uuttortarneqartarpoq. Taamaalillutik uppikkaangamik assai qaninnerusoq pissiffimminngaanniit tassa uuttuutitut atorneqartarpoq. Maannakkut pissittussaq tassaavoq Ivalu Mølgaard, Sisimiut. Tassa aamma Ivalu inuusuttuarallutali unammisartooqatiginikuuarput. Aamma marluliaa unammaqataasarnikuuvoq. Ukiorpaaluit aamma Ivalu takunikuunngilara kisianni soorlu uteqqissimasoq inuit pinnguaataata timersornerata silarsuaanut. Pipi Mikaelsen, Qaqortoq, maannakkut tullinnguulluni pississooq.